Паян чӑваш музыка культурин паллӑ ӗҫченӗ, композиторӗ тата музыка педагогӗ Анатолий Михайлов ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ ҫын ячӗпе Ҫӗрпӳ районӗнче ҫулсерен музыка фестивальне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Фестивале ирттерме Ҫӗрпӳ районне ахаль суйламан. Шӑпах ҫак тӑрӑхра Староселка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен композиторӗсен ассоциацине ертсе пынӑ. Анатолий Михайлов ячӗпе йӗркеленӗ фестивале Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳпе Етӗрне, Красноармейски районӗнчен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Анатолий Михайлов кӗвӗленӗ юрӑсен пухматӗнче чӑваш кӑна мар, вырӑс юррисем те пур. Концертра композитор кӗвӗленӗ юрӑсем янӑрарӗҫ. Анатолий Михайлов композитор ячӗпе йӗркеленӗ республика фестивальне хутшӑнакансене йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин культура министерствин дипломӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Зимин.